Bon, déjà, Fayetika. Bon, déjà, félicitations à Barea par rapport à Mranatondo, moyen Missamdo, Atika deuxième. En plus, vraiment, Roniad Mafana, Tenga Mafana Dinjo. Manque juste côté il, Tangatini attaquant, possible Atika Nandelavch. Bon, c'est pas un problème ça. Merci, coach Roro. Nangano no coach Roro, tu vois, ti le problème tika avec bilaging ti nivolagna igny mila atao forcer joueur mbola megna pression koa magnano merci izy ty le bilaging volako aminareo igny edy depuis le début za fa mivolagna aminareo inga ty bilaging misy lapoasy moasinazy tsy tia raha manjary azonareo zay depuis le début za mivolagna aminareo baka za mivolagna aminareo depuis le début i raha koa fa idirananjy radio ely mettez dans votre tête que tsy maintsy roboka fo izy niady Barea tegna niady mafy izy coach Roro nagnano tous les moyens tu vois la giny koa fa mipetraka milohananjy radio ely io tsy miala eo raha tadiaviko aminanjy radio ely amizay miala anao anjy radio ely miala eka anao fa tsisy olo mila anao eo izy karaha touchenao volaniko aminao zegny tsisy raha vantagna marary vahoaka jiaby azonao mitomagny vahoaka jiaby azonao anao koa magnano génocide anjy radio ely atao tsy hainao génocide ne raha ataonao io anao mamono vahoaka tsy ampianiny Bariany matanjaka fa tsy namezanao moyen ro niany ro zay fra agnaty lohanao baka amezako te million nareo amezako 3 millions d'ariary nareo amezako vary nareo amezako zay fa agnaty lohanao anjy radio ely eo amizay za ijiky volaniko aminareo affaire tegna grave izy io amitsika milefa amizay vahoaka malagasy milefa vahoaka malagasy za boka nivadiky journaliste volaniko aminareo zegny za nivadiky journaliste misy olo boka Tananarivo mikeky manafitrika bao boka Diego un peu partout dans tout Madagascar andefa iasa à Cambodge zegny ils sont 48 misy olo boka Diego ils sont 48 za misy vidéo za misy sary za misy numéro de téléphone la olo ty anao boka Tananarivo za misy numéro de téléphone nao mais voilà tsy nikabokako le vidéo tsy nikabokako le sary fa izy ndraiky alefako amin'ny aminakaby io eko ro tsy andefandefa raha zegny mbola kaio koa Gaël Bourga fotony milefa amizay atsika vahoaka malagasy miende milefa jaly ty 48 roloso 48 roloso 20 zio agnatiny kara camp de concentration kara camp de concentration vidéo aminaka eto volaniko aminareo zegny sary aminaka eto message aminaka ato vous vous rendez compte anao anjy radio ely ambassadinao andrasaky ty volagna ironga manafaby io nalefa lettre amin'ny ambassade gasy tsisy ambassade gasy tsy mijery volaniko aminareo zegny le fitonjagna ty volaniko aminareo tsy mijery gasy maty zegny volaniko extermination raha ataonanjy radio ely io extermination avopopoko misy vidéo ato karaha esclave gasy mandeha milefa Cambodge volaniko aminareo zegny misy tsy hita 20 rozy io volaniko aminareo zegny agnaty ny confisqué ndreo passeport tegna ny confisqué agnarana andreo 20 personnes io aminaka ato koa ino raha ataon'ny ambassade anareo misy ministre des affaires étrangères mivolagna anao raha mandalo raha voazay gasy ty io tsy jirenareo tout simplement io tsy jirenareo iangaviako anareo ao à Paris mandiana devant l'ambassade de Cambodge anareo mandiana devant l'ambassade de Cambodge
mila mitady fotony robo ty fa mikeky fa tsy haindreo raha ataondreo. Tsisy vola ro tilefa ro andeha ilefa ia otage, c'est ce qu'on appelle otage. Ambela nareo tsika gasy sérieusement marary karaha ty zala. Ambela nareo tsika gasy magnano karaha ty. Andradrajo anao nasaky nivolagna tamin'le parachutiste aby maty, anao nasaky nivolagna t'as présenté ton condoléance à la famille. Forcenao équipe-ny Barea mandeha mivolagna merci président, merci de quoi? Anao nagnamia rô force, anao nagnamia rô infrastructure, anao nagnamia rô maillot, anao nagnamia, tsisy raha namezanao rô. Même stade de footnao mbola venjagna vola tsisy raha pare ao. Fotony nohaninareo vola, tsy vita raha jiaby. Anao la poisse volanko aminao zegny. Depuis le début de za fa mivolagna zegny aminareo. Andradrajo io koa tsy olombelogno volanko aminareo zegny. Anao raha jiaby mivolagna aminaka fa délire agnaty fa tsy hainy raha volagninao. Anareo délire fa maty loatra cerveau-nareo fa tsy hainareo raha volagninareo amaly anareo amizay misitrika amin'ny compte feuille-nareo. Za fa nareo boka za misitrika amin'ny compte feuille? Non, za tsy misitrika amin'ny compte feuille. Soranaka bokoko anareo boka tsy tia raha marigny. Tsy tianareo olo mivolagna raha marigny boka. Fa ity rô manafitsika ty boka Cambodge bloqué ao. Alefalefako amin'ny certaines personnes za confiance izy volango hoe maro sara ato volanko agnaranandreo jiaby telefôny nga boka Antananarivo ao mivolagna avy ety anareo miasa andeha Cambodge magnano informatique magnaraha jiaby reo ngiaby izy tsy mandray nareo izy koa fa resaka hagny tsy matoro tsy karaha mahazondreo izy io amizay bloqué misy ray aman-dreny nagnamia vola be juste fôtiny système ataon'le fitondrana, système central est pourri de la nature depuis franchement c'est pourri. Marara voagasy sérieusement, marara voagasy nareo zala matanjaka sérieusement miaritry fo nareo zala, miaritry fo nareo zio fa vangoagna fa voniagna fa miagna poison fa vraiment spécial anareo jiaby mbola mangigny fo. Maramila anareo tsy cohésion anareo miambigny Tananarivo mihetsiky amin'ny faritra avy eo mihetsiky maramila zay tsy mavozo fotony agnatiny anareo ny signé igny fa ny signé fa possible zay amaray maty fa ny signé zegny anareo tegna fa ny signé zegny anareo. Ino raha vozoanareo niany anareo zio exemple maramila jiaby zio hihetsiky agnampy le vahoaka ke anareo andeha tifitifirinjeo jamais de la vie volanko zegny, jamais de la vie. La peur va changer de camp fa anareo fitiavanareo tegna surtout généraux nareo bio tsisy araiky pare namanareo niany maty saut parachutiste soi-disant misy accident mais mbola tseniky nandeha la guerre anareo agnatin'ny pays agnatin'ny taninareo anareo fa maty tsy hainy pilote mivolagna fa misy tsiko loatra tsy atao tsy tandatsika atsika niany zay ty boka olo maramila zay boka tsy asitrikinareo raha zay mbesa zavanareo ikoragna amin'ny général Fazao iza vous inquiétez pas alefako aminareo sarinay jiaby ikoragna amin'ny général Fazao iza za mitany fotony nampidirinareo tao boka le soi-disant le vaza andeha za ikoragna aminazy fotony anareo boka fetrifetry loatra volanko zegny fetrifetry loatra anareo io comme par hasard zay ty zalahy izy koa fa mandeha zegny izahagna tsara non tsy mahazo mandeha tsiko maresaka loatra varatsaza etsika Madagasikara agny izy io mais tsy mangala risque olo nampaleva anareo risque en plus un colonel des officiers expérimentés maty karaha io tsisy
parachutiste de secours ventral tsisy araiky zay azombola kadalenareo raha eko aminao anjy radio la anao koa fa tiala io kaza miprépara coup d'état anao kaza miprépara ataonao fa ireo hagnano coup d'état anao tokony miala tout simplement andesinao Mambravatomanga andesinao NC Christian fôtiny anareo boka fetsy volaniko zegny Ravatomanga magnasaritry mivolagna izy io magnasaritry mivolagna izy fôtiny rongana anao izy mizaha olo miramplace anao encore pire qu'anao stratégie nareo fa nianarana fa tsara bekiny iny raha de apetraka anareo tsy aty volaniko agny a Madagasikara agny anareo mavita miribiriby olo amin'ny varika boka araiky amin'ny kawitry amin'ny andeha iza les côtiers de chien de salon aby io reo député chien de salon aby io mandeha magnirika merci président fôtiny mangalatra volanareo mangala volanareo c'est comme les je vous dis c'est comme les dealers ça anao koa fa niaraka tamin'ny dealer io volaniko zegny anao koa fa nihina volandreo iry Papa Soule iry ro diaby à 67 ans tsisy araiky masaky mivolagna olo jiaby miaraka amin'andro radio io miaraka amin'ny Mambravatomanga io ça veut dire nihina volany ro hiny donc tsy possible ro ivolagna eky tsy possible ro amosy raha mandalo tu vois mais vous inquiétez pas je vous dis nous ne tu vois azony à l'usure anareo vous inquiétez pas zay koa miambigny fo même dans 27 ans même dans indraiky tsy 27 ans zay miambigny fo jusqu'à ombiagna anareo avion-ny Donald Trump igny anareo fa mangozoozogno isan'andro tsy maintsy misy scandale à Madagascar isan'andro anao mizaha vaovao tsy maintsy misy scandale à Madagascar tiany voninay olo te zay vola génocide ataony Anjy Rajoely io c'est un assassin vola mafia il est corrompu jusqu'à l'os miaraka amin'olo jiaby miaraka aminazy ao zay mbola mivolagna fa merci président zay mbola miaraka amin'ny président io mitandregny volagna président ça veut dire que vous êtes tous complices ataova agnatin'ny lohanareo zegny ataova agnatin'ny lohanareo zegny raha voalohany za fa mivolagna Anjy Rajoely io misy lapoasy bilagigny misy moasinazy tsy tia raha manjary masinazy io tsy raha boka Madagasikara ao fo masinazy io koa tsy boka Madagasikara ro africain aby io mbola moasinazy fo igny zay volaniko aminareo miediva zalatsika kaza miamby Tananarivo mihetsiky zala fa Tananarivo koa mihetsiky vangany Mambravatomanga ro atsika foutu atsika foutu maramila zegny tsy mavozo maramila zegny mitsangana il bombe le torche il est fier quand il se met au garde à vous il est fier izy mizaha drapeau-nazy il est fier maramila gasy niany tsy fier fôtiny tsy miady resaka tanjazagna fa miady aia zahoagna 50 millions aia zahoagna 10 millions karakory andeha anambadiny comment ça namagna vadiny namantegna voilà vous êtes même pas unis vous êtes désunis alevanareo exemple any capitaine Traoré zala maramila tsy agneky capitaine Traoré andeha vonivoniagna maramila tsy agneky anareo ndraiky anareo sambanareo ao fo tsy fampatoky iny raha nianaragna volaniko aminareo zegny alohany magnano classe tu vois magnano formation la cohésion la discipline le respect l'honnêteté zegny tsisy aminareo vous avez perdu votre fierté volaniko zegny namanareo telo maty maratra sasany anareo mbola mizaha eo fo amare tanareo nisy taminaraiky général gelé tu vois fa nisy naty teo tu vois zio koa maty koa namanareo telo toujours la même chose tamin'ny Sibongy izy nataondreo karaha zegny koa
niana anareo mbola mizafo mbola micontinue fo ino nazo ino matsika gasy ty ianareo zay mahay mandatsika varotra zay mahay mana za boka moissinandry radio volaniko taminareo j'ai déjà embrassé la mort je l'ai embrassé déjà la mort amare za mandeha je dirais merci mon Dieu ataoko merci zanary za koa mandeha mare j'ai déjà embrassé la mort donc za volagna aminareo maramila azafady aminareo anareo la clé tegna anareo izy io la clé tsisy olo afeky la clé izy koa tsy anareo anareo vahoaka mosary kibo tsisy raha force tsisy zay volaniko félicitation barea volaniko zegny malgré atsika tsisy raha misy amitsika ao tsy amiagna meme coach roro magnano faneva magnano maro olo magnano tu vois niany izy nagnasary finaly tanao avant demi-finale izy tsy nivolagna io tsika naresy io izy nagnasary nivolagna volaniko nidirany politique koa foty ty ibilagigny lapoasy tsy hainao boka io koa raha koa fa touchenanjy radio ely volaniko aminareo zay atsika koa nitongo nazo e lapoasy nanjy radio ely jiaby nandeha tamitsika tao 3-2 c'est quoi Maroc nandesy des grandes équipes 3-2 c'est quoi c'est rien tu vois c'est rien 3-2 mais la guigne mihitriky andry radio la guigne raha koa touche nga io tsisy raha pare depuis début za fa mivolagna aminareo nga ty volaniko aminareo zegny non franchement miala eka anao andry radio le miala marary vahoaka anao koa magnano génocide à Madagascar ampiedivinao amizay zay zegny amizay magnasa koa tsy magnasa merina magnasa koa tsy ampiedivinao amizay zay izy koa mbola état central io fovolaniko aminareo zegny i tsisy anja Madagascar androso zegny anareo jiaby intellectuel nagnasary nandeha l'école tsy akoa izy koa mbola io fa apetraka anareo Joakim Satara zegny tsy ala amin'ny état fédéral io ndre ino raha volagninareo ndre ino raha volagninareo sasanao boka misy contre za tiako anareo contre za boka za koa boka tsisy contre za tsisy adversaire tsy masiro boka combat azonareo zegny tsy masiro combat voilà za fa volagna taminareo de nareo koa tsy mahatoky za koa fa volagna raha mais franchement namatsika Cambodge ty zala mila zavatsika zavanareo à Paris ao ambassade de Cambodge fa bloqué namatsika iro 48 agny nareo amizay koa mila mizaha sary tsy tiako diffusegna izy fôtiny zegny volaniko aminareo agnaranan'olo jiaby fa ty lenga ty ao Antananarivo ato i magnasary mahay teny anglais magnano sary zay amizay zany kahieko izy ni changer tahia nazahoanao numéro naka tahia nazahoanao zegny volaniko taminazy vous me connaissez pas za io ty asa andeha Cambodge boka volaniko teo izy very amizay boka tegna very 48 namatsika agny volaniko aminareo zegny 20 agnatin'ny camp de concentration embesany maramila a Cambodge ao 20 ro avô popoko ato tsy mahazo karama ro filifasagna Madagasikara fo io filifasagna Madagasikara fo filifasagna Madagasikara marary vahoaka malagasy santé atsika maty l'hôpital tsisy raha pare l'école mbola tsisy raha pare jany azovy nandeha nalefany tagny ta Kenya tahia nazahoany vola tahia nahitany vola niany izy magnasary mivolagna barea ataova merci président nalefany gagny edy atao merci lôsy edy coach roro lôsy edy joueur jiaby misy araiky zay nisitriky teo tsy aboaka atsika agnarana hitanao izy fa tsy tiagnano fa karaha forcé izy mampalahelo atsika koa ny esclave vanongoany la France zio amizay atsika sambatsika fo fampamagna sérieusement zegny amizay l'ennemi de l'Afrique c'est l'Afrique l'ennemi de l'Afrique c'est les Africains
L'ennemi de Madagascar, c'est les Malagasy. C'est les choses est claires, hein? Zay volaniko aminareo, basika atsika aloka aza miamby ny Tananarivo mihetsika, province manakina zay tany misy ao, kazambela ro mangala lavanitsika, kazambela ro mitondra portsika, tsy kazambela ro tsy agnapetraka usinetsika, kazambela ro comment dire ça, andeha hicommande lalagna atsika, hôteltsika, raha tsika jiaby kazambelanareo ireo. Donc atsika agnambela ro zegny, atsika diadiavindreo, apetrahatsika le gouvernement fédéral io, hein? Force fédérale, armée fédérale, police fédérale, raha zay mandeha tsara au en Australie, mandeha izy au Canada, mandeha izy aux États-Unis, mandeha izy comment dire ça, en Afrique du Sud, en Éthiopie. Éthiopie, volaniko taminareo zegny ke, mosary Éthiopie teo en 1981. Mosary, firy avion Éthiopie nia? Firy avion Éthiopie? Firy aviontsika? Firy aviontsika? Io amizay tia andeha Kenya, andeha agnano soi-disant exemple, izy koa maro supporter gasy possible nahazo atsika. On va pas se rougir de défaite 3-2. Ou jiaby mivona vangony Maroc 4-0 izy ty. Non, zava, tu vois. Aratsika on a mené, tu vois. On est revenu. On est revenu. Non, mais sérieux, marary Madagascar ao, za mivolagna aminareo zegny, milefana matsika jiaby, vangonjeo tsika au Comore, vangonjeo tsika Mayotte, vangonjeo tsika eto à la Réunion, vangonjeo zio tsika Koweït, Liban 2008 za tagny, Liban, jusqu'à niany viavy gasy ty mivolagna taminaka, merci, jusqu'à niany, tu vois, mitambitamby, jusqu'à niany viavy gasy ty, tsy volaniko agnarany volaniko, tu vois. Za tsy magnaboaboaka agnaranan'olo, izy koa tsy olo verijery aby io, olo misy lapoasy aby io fo agnaranandreo fo volaniko. Haiko rô mamono, haiko za zio volagna agnaranan'olo araiky ty, ale gadregna ty, ino dianao tagny, non, ampodiana olotsika, raha zegny faregninareo niany, aia ministre des affaires étrangères, aia ambassady Malagasy ao Cambodge, misy taratasy nalefan'olo aby ty volaniko aminareo zegny, mangataka fitaregna, marary zay ato, passeport va bloqué, raha zay fa haiko, za ta Liban en 2008 fa nibloqué ndreo passeport viavy gasy ty, tu vois, avô popoko edy izy, niany izy Koweït koa, oavo Arabie Saoudite, fa regnitsika jiaby ato, misy mineur atsika loso agny en Arabie Saoudite, mandeha magnano makorely, forcegna, proxénète fa niditra ao koa ka, fotony volany zegny, vola, azahoagna vola zegny, bonsoir tout le monde, azahoagna vola zegny, tu vois, drogue, fory, resaka vola fo igny, tu vois, volamena, tsy maintsy idirandreo, raha koa fa maloto, tsy maintsy idirandreo, raha koa ampidiky vola, idirandreo. Hitananjy radio ela ampidiky vola eny fa maromaro agnatin'ny ekipe Barea, possible izy io andeha iza mahazo lalana, tu vois, zay volaniko, atsika ne mafy, atsika koa mafy, zava atsika tsy ampianigny, zava atsika mandeha mandroso fo atsika, izy koa fa miala Madagascar ao volaniko aminareo zegny, mandeha misy opportunité mahita, tu vois, za exemple, misy légionnaire ato mizaha atsika, exemple koa izy, tu vois, nagnino zay mavita basy, or que zay tsy olo matanjaka, zay tsy olo, mais on nous a donné les moyens, on nous a donné tous les infrastructures, namezandreo raha tokony ampandroso atsika, nintsika tsisy, priorité ndreo alefandreo téléphérique, qu'est-ce qu'on en a rien à foutre de téléphérique, sérieusement, qu'est-ce qu'on s'en fout, olo tokony nalefa nanjy radio ilany, nandeha nizaha match de foot igny, ireo joueur match de foot, soit reo nafaka baka major de promotion jiaby nalefa tagny, après amizay firy joueur erany province jiaby mahay, za mivolagna aminareo tegna mahay,
nagnino tsy amezana lalagna rô eto volaniko aminareo zegny eto à la réunion eto firy joueur boka Lazareo boka eto misoma eto rô ary mahay tsara nagnino amitsika any atsika tavela nagnino atsika tavela parce que tsy jiren'Andry Rajoely raha zegny priorité n'Andry Rajoely amono Madagasikara agnapotika Madagasikara zegny prioriténazy il en a rien à foutre de Madagascar eny fa izy koa fa vita mandana azy merci la France anareo nagnameza nationalité français aveniran'ny zanakanaka fa pare aveniran'ny zanakanao fa nipreparenao izy c'est pour ça izy nalefanao devant azov président dans le monde magnaboaka zanakanazy izy koa tsy le roi du Maroc eny fa zanakanazy il va le succéder c'est comme ça tu vois atsika koa tsy royalisme Madagascar il va les succéder anao nahita Trump nalefa ny zanakanazy anao nahita tous les présidents azov nagnaboaka zanakanazy alohanao mandeha Koweït alohanao mandeha Arabie Saoudite alohanao mandeha zay tanandehana ino place zanak'Andry Rajoely ao ino place nazy anareo zio volagna fa bénévole rô igny karaha nataony général Abomba fa bénévole ity conseiller indien ty or ke fa hitantsika fa avion détourné matatsika voilà zegny vidéo tsika merci Barea pour tout ce que vous avez fait franchement vous avez pas à rougir amy raha tsisy aminareo amy raha vitanareo franchement vous avez tout fait vous avez mouillé le maillot tu vois fa anareo forcé n'Andry Rajoely ty magnano merci aminazy ty fo teo lagigninareo namezany pression amizay boka anareo avant tsisy nagnamenareo pression anareo nandeha tsara nandresy Maroc 3-2 volaniko aminareo zegny tu vois c'est pas rien vous avez mené vous êtes revenu 2-2 vous avez pas à vous rougir soyez fiers atsika jiaby gasy tokony fier tu vois tokony fier niany Madagascar grâce à Barea hita tsara izy mamono Andry Rajoely mandevigny atsika fa misy olo fo magnaboaka fa Madagascar est toujours prêt à rebondir nagnino rô navita nagnino Barea navita ke anareo maramila tsy navita nitrangana zio nagnino Barea navita jusqu'à nandeha en finale anareo maramila tsy mavita mitrangana androngana ty le fitondragnan'Andry Rajoely ty désolé tokony volagninareo taminakapoka ambany volume io za amizay nivolagna mora koa boka za nangala téléphone hafa bon je suis désolé maretsaka magnano izy koa bon merci aminareo désolé izy koa ambany fataranao nivolagna ambany bon sinon naleko téléphone araiky hafa ok bon félicitations Barea merci à coach Roro vous avez bien travaillé vous avez pas à vous rougir vous avez voilà, ils n'ont pas démérité, c'est comme ça, voilà, c'est comme ça. Ça, sportif, il faut toujours un vainqueur, un qui perd, c'est comme ça, c'est la vie, voilà. Ça, sportif, c'est comme ça, voilà. Zénis, merci à tous.